Wah, ponakan gue yang sukses nih nelpon nih. Ponakan gue yang sukses nih nelpon nih. Wih, ada apakah dia gerangan? Halo? Ya ngapa toh, ngapa? Ngapa? Ah, iya, cerita tong, cerita. Ngapa? Oh, lu mau nikah? Kapan tong? Kapan? Kapan lu mau nikah tong? Kapan? Kasih unjuk uak tong, lu kapan mau nikah? Oh, tanggal 15. Lu mau nikah di mana tong? Ya begini gini tuh tong, dengerin uak ya. Nih dengerin uak nih. Dengerin uak ya. Lu ngomong apapun kekurangan lu untuk nikah, ngomong aja sama uak ya. Jangan pakai bingung masalah dana, ngomong aja sama uak. Pokoknya lu mah tenang-tenang aja. Oh, uang jujurannya cuma segitu. Udah ntar uak tambahin. Lu mah tenang aja. Ya. Oh iya. Lu mau di gedung mana, Tong? Lu mau di gedung mana? Oh, Sarina sono yang di kota. Tenang, Tong. Ntar uang sewanya dari uak tambahin dah. Lu punya berapa? Budget lu berapa itu buat nyewa gedung di situ? Oh, cuma segitu, ntar gua tambahin. Tong, ngomong-ngomong catering ada gak catering? Lu ada gak duit catering? Kalau nggak ada ntar gua tambahin juga. Lu mah tenang-tenang aja sama gua. Ya. Wah, oh cuma segitu, tenang Tong. Sama gua bisa diatur masalah gitu mah, ya. Iya. Uang mah pasti hadir dah. Uang mah pasti hadir di acara itu dah. Ah, ijab kabul gak uah hadir, kalau bisa mah uah jadi saksi. Ya. Iya. Iya. Ntar uah pakai dasi kupu-kupu ya, Tong ya. Uah pakai dasi kupu-kupu biar kelihatan nyentrik dilihatnya ntar sama orang-orang ya. Ntar kalau tanya, itu siapa itu? Tuh uah gua yang paling ganteng, yang paling keren dari kampung hutan gitu ya, Tong ya. Kalau tamu-tamu lu pada ngomong ya. Masalah pelaminan ntar uwa cariin pelaminan paling heboh yang bisa kalau ada baling-balingnya tuh di tengah-tengah biar orang kagak kegerahan kalau lagi makan ya. Oh iya. Oke, tanggal 15 ya, Tong ya. Iya. Oke. Yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ponakan gua yang ganteng, sukses. Dia mau nikah tanggal 15. Mudah-mudahan ya langgeng rumah tangganya nanti kalau dia nikah. Ah, ilah Allah. Bahrudin ngapain lagi nelpon gua malam-malam, bukan diem-diem di rumahnya. Ah, ngapain Bahrudin? Ah. Ngapa? Ngapa lu ngapa? Nelpon gua malam-malam, ganggu gua aja lu. Ngapa nelponin gua? Ah, ngapa? Ya ilah lo. Lu nikah aja sono lah. Ngapain sih pakai ngabarin gua? Gua lagi kagak gablek duit. Ah. Udah, lu nikah aja. Emang lu rencana mau nikah di mana? Ya ilah pakai di gedung lu. Lu ngapa sih pakai nikah di gedung? Lu di kebun aja noh. Ah, lu pasangin tenda udah bagus. Ah, ilah. Aduh, udah. Ganggu gua mau tidur aja. Lu malam ini. Ah, iya ntar gua datang tanggal 17 kan? Ah, iya. Ntar gua datang. Iya. Udah ya. Assalamualaikum. Oke, nelpon-nelponin gua lagi mau istirahat juga. Ah. Bahrudin, nyusahin banget. Ah. Oke pemirsa, itulah cerita-cerita keseharian. Kalau bisa mah ya, kita jangan begitu pemirsa. Kalau bisa jangan begitu dah. Mau tuh ponakan kaya, mau saudara kaya, mau teman kaya, mau rekan-rekan kaya, mau miskin, mau susah. Deketin semua, perlakukan mereka sama semua. Karena ya kalau biar gimana juga nanti kalau kita susah, yang miskin juga yang bantu. Yang miskin tuh yang bantu, nggak mungkin yang kaya. Apalagi yang deket-deket tuh, bila kata yang deket-deket susah, Rangkul mereka, rangkul. Ah, ntar kalau susah kan mereka-mereka juga yang bantuin. Apalagi kalau kita mau ada acara hajatan, yang paling sibuk tuh yang susah biasanya, yang paling sibuk yang susah. Yang kaya mah ogah pada mejeng doang, pada selfie. Tuh, dengerin tuh nasihat Bang Joy. Ah, nggak boleh begitu. Ah, lagi juga kalau gitu juga ntar bikin hati orang sakit. Mentang-mentang gue susah ya dibedain. Tuh, jangan begitu tong. Ah, jangan begitu ya. Dengerin tuh kata Bang Joy, jangan begitu, samain semua, mau susah, mau kaya, yang penting hidup rukun. Ah, biar kata begitu juga yang susah pasti bantuin kalau kita lagi susah. Ah, apaan harta mah cepet habis, harta juga kagak bakalan dibawa mati. Ingat tuh, banyakin sedekah, banyakin sodakoh. Ah, jangan dibeda-bedain susah. Ah, biar gitu ya doa-doa orang susah juga dijabah. Ah, jam gitu dah, dengerin tuh kata Bang Joy. Saya mah cuma nasihatin doang. Sering banget tuh kejadian di kehidupan sehari-hari, yang susah disampingkan, yang kaya ditonjolkan. Gak boleh begitu hidup mah. Biar pada rukun tuh, mau susah mau senang rukun, enak dilihatnya. Ah, dah kalau gitu mah Bang Joy mau tidur dulu, udah malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.